Aduh, dah 3 minggu mesin keras. Kalu be habis makan rujak kates ini, mesin biso plong. Mbah, minta tolong, Mbah, kawan aku joget terus nih, Mbah. Sebentar, biar Mbah cek dulu. Aduh. Kalau ngeliat dari jambulnyo, Mbah tahu penyakitnyo ini kerasukan antu jamet. Oh, hantu jamet, Mbah. Sebentar, Mbah cari di Google dulu. Nah. Sir eling jatining urip, iyung ingsun sejatining urip. Ah, dah sembuh? Sembuh, Mbah. Ya wis. Yo, boleh, boleh. Woi, ngapo kau ngeluar dari badan budak itu? Padahal aku lagi kenceng nian tadi. Nah, sekarang giliran kau masuk. Tapi kagek dulu. Apo? Make lagu biar lemak.